די מענטשליכע חשיבות איז פאר פרצן געווען פון די וויכטיגסטע עניינים. אז א מענטש טראגט אין זיך דעם צלם אלוקים, ווער ער אדער זי זאל נישט זיין, דאס זעען מיר כסדר אין זיינע שאפונגען. פרץ האט שרעקליך געזארגט וועגן דעם אונטערדריקטן, און ספעציעל וועגן דער אונטערדריקטער פרוי. אין זיין עסיי גאט און מענטש שרייבט פרץ עפעס וועגן דעם, און איך ציטיר, איך לעב, האב איך דעריבער אין מיר א געטליכן פונק. דאס האבן אלע וואס לעבן, און פילן פיל איך אז אלץ לעבט. דעם געטליכן פונק האט אויך דער לעסטערער. איך רעכן נאך אין א גרעסערער מאס. עס לעסטערט די פארצווייפלטע ליבשאפט וואס בענקט צום קוואל פון לעבן און קאן צו אים נישט קומען. ס'איז נישט גענוג, ס'איז נישט גענוג צו טון, צו צו מיינען אז מען איז גוט, עס איז נישט גענוג צו טון תפילה, עס איז נישט גענוג צו געבן צדקה, וואס מיר מוזן טון איז דערהויבן דעם מענטשן, דערהויבן דאס געטליכע אין יעדן אין יעדן איינעם. און פרץ האט אויך גערעדט וועגן דער טאפלטער אונטערדריקונג פון דער אידישער פרוי. וואס הייסט? אז סיי אינעם טאג טעגליכן לעבן האט די פרוי געטראגן אויף זיך א גוואלדיגן אחריות, דאס די פאראנטווארטליכקייט פאר דער משפחה עקאנאמיש, דערציען די קינדער, שפייזן די קינדער, פירן א היים ווי עס זאל נישט זיין, ווי ארעם עס זאל נישט זיין, ווי רייך עס זאל נישט זיין. דאס איז געווען איר פאראנטווארטליכקייט. מאכן שבת פון גארנישט, מאכן יום טוב פון גארנישט, דערציען קינדער מיט גארנישט, אן געלט, אן עסן, לערנען זיי, האדעווען, אויסהאדעווען מענטשן, און וואס האט זי פון דעם? וואס גיט איר דאס אידישע געזעלשאפטליכע לעבן? וואס פאר אן אנערקענונג ערשטנס? וואס פאר א כבוד? וואס פאר א כבוד האט די אידישע פרוי אין ארגאניזירטן אידישן לעבן? נישט אין דער קהילה, נישט אין שול. איז וואס האט זי פונעם לעבן? ווי פרץ האט אזוי טראגיש באשריבן דעם מצב פון די אידישע מיידלעך וואס פארן אוועק אין דער פרעמד מיט זייערע יונגע חתנים, און נאך און נאך און נאך, מיר וועלן דאס נאך זען אין די דערציילונגען וואס מיר וועלן ליינען וועגן אידישע פרויען. אבער דא היינט וועלן מיר ליינען א ליד, די דריי נייטארינס, און איך וויל אז מיר זאלן זיך אפשטעלן אויף עטליכע ערטער דא און באמערקן סיי וואס דאס בילד וואס ער מאנט פון וואס ער מאלט אונז פון א טראגיש לעבן, אבער אויך אז עס מען קען זיך נישט אונטערגעבן. דאָס ליד האָט ער געשריבן אין 1895. הערט דעם ריטעם און געדענקט דאָס איז געווען אַ צייט פון עקאָנאָמישע בויקאָטן אין פּוילן קעגן יידן, וואָס די וואָס דער מיטלשטאַנד, מישטיינס געזאָגט, איז פאַראָרעמט געוואָרן און די מיידלעך פון די באלעבאטישע היימען זענען ארויס אין פאבריקן ארבעטן, אדער מען האט אדער אין די פאבריקן אדער אין אין ווארשטאטן, און דא מאלט ער אונז א בילד פון דריי מיידלעך וואס זיצן און נייען. די אויגן רויט, די ליפּן בלאָ, קיין טראָפּן בלוט אין באַק נישטאָ, דער שטערן בלאַס, באַדעקט מיט שווייס, דער אָטעם אָפּגעהאַקט און הייס. עס זיצן דריי מיידלעך און נייען. די נאָדל בלאַנק, די לייוונט שניי, און איינע טראַכט, איך ניי און ניי. איך ניי בייטאָג, איך ניי ביינאַכט, קיין חופה-קלייד זיך נישט געמאַכט. וואָס קומט אַרויס? איך ניי. נישט איך שלאָף און נישט איך עס. איך וואָלט געגעבן אויף מאיר בעל-נס, אפשר וואָלט ער זיך געמיט, אַן אַלמן כאָטש, אַן אַלטן ייד מיט קינדערלעך אַ שאָק. די צווייטע טראַכט, איך ניי און שטעפּ, און שטעפּ מיר אויס נאָר גרויע צעפּ. דער קאָפּ דער ברענט, די שלייף זי האַקט, און די מאַשין קלאַפּט צו צום טאַקט, טאַ-טאַ-טאַ-טאַ-טאַ-טאַ-טאַ. איך פארשטיי דאך יענעמס וואונק. אן א חופה, אן א רינג, וואלט געווען א שפיל, א טאנץ, א ליבע אויף א יאר א גאנץ. נאר דערנאך, דערנאך. די דריטע שפייט מיט בלוט און זינגט, איך ניי מיך קראנק, איך ניי מיך בלינד, עס צוויקט די ברוסט ביי יעדן שטאך און ער האט חתונה די וואך, איך ווינטש אים נישט קיין שלעכטס. אה, פארגעסן וואס אמאל, תכריכים וועט מיר געבן קהל, אויך א קליינטשיק פיצל ערד, איך וועל רוען אומגעשטערט, איך וועל שלאפן, שלאפן. וואס איז מער טראגיש? וואס איז מער טראגיש ווי בעטן אויף זיך דעם טויט? ווייל עס וועט כאטש מיינען אביסל רו. אבער וואס טוט ער דא? גלייך אין אנהייב נעמט ער די נאטירליכע וועלט און דרייט עס איבער משה קאפויער. די אויגן רויט די ליפן בלא. פונקט פארקערט פון וואס עס דארף זיין. קיין טראפן בלוט אין באק נישטא. דער שטערן בלאס, באדעקט מיט שווייס און דער אטעם איז הייס און אפגעהאקט. עס איז אן אומנאטירליך בילד, ס'איז נישט ווי עס דארף זיין. עס זיצן דריי מיידלעך און נייען. די נאָדל און לײַוונט, זילבער און װײַס, און זי באַקלאָגט זיך, די ערשטע, זי נײט און נײט װײַס און זילבער, אָבער פֿאַר זיך קײן חופּה-קלײד נישט. זי שלאָפֿט נישט, זי עסט נישט. און מיט װאָס װאָלט זי זיך באַנוגנט? גרייט צו געבן א נדבה וואס זי קען זיך קוים דערלויבן אין דער פושקע פאר מאיר בעל נס אז אפשר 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 וועט איר געלינגען צו געפינען א זקן אן אלטן איד מיט קינדערלעך א שאק זי האט נישט דאס רעכט אויף בעסערס ווייל זי איז אן ארבעטנדיגע מיידל אן ארעם מיידל. און די צווייטע? זי שטעפּט און שטעפּט, און וואָס האָט זי פֿון דעם? נאָר אירע גרויע צעפּ. און דער ריטעם, דער ריטעם. דער קאָפּ, דער ברענט, די שלייף זי האַקט, און די מאַשין קלאַפּט צו צום טאַקט, טאַ-טאַ-טאַ-טאַ-טאַ-טאַ-טאַ-טאַ, מיר פֿילן, מיר פֿילן, ווי דער, ווי דער קאָפּ ברעכט זיך בײַ איר. און וואס איז איר מזל? וואס איז איר מזל? אז זי וועט אפשר כאפן עפעס, האבן א מאן אויף א נאכט צוויי, אפשר אפילו א יאר, אבער קיין לעבן לאנגע ליבע וועט זי נישט האבן. דערנאך דערנאך, און די דריטע וואס האלט שוין ביים שטארבן שפייט מיט בלוט און זינגט, עס טוט איר וויי אפילו דאס אטעמען איז איר פיינליך, און ער האט חתונה די וואך. כ'ווינטש אים נישט קיין שלעכטס, אוודאי נישט, פארוואס נישט, עס קומט אים, אבער איר נישט? און וואס, אויף וואס קוקט זי ארויס? אויף א קבר וואס קהל וועט איר געבן צוזאמען מיט די תכריכים און זי וועט קענען רוען אומגעשטערט. דאס איז ביי פרצן אומנעמבאר. און דאס ליד האט מען אויך געזונגען. און עס פרעגט זיך א פראגע, מיר וועלן, ס'איז טאקע אן אינטערעסאנטע פראגע וואס וואס אן אנדער צייט אפשר וועט מען ארום רעדן. וואס איז געשען אין דער צייט? וואס פאר א כח איז אריין אין פאלק צו נעמען די לידער און מאכן פון זיי שאפן מוזיק, שאפן טענץ, שאפן טעאטער, נעמען פון א פאלקס קולטור, נעמען פון פאלקס מעשות, פון פאלקס לידער, און כמעט ווי איבערנאכט שאפן א הויך קולטור. און הערט ווי דאס ליד ווערט געזונגען, און הערט דעם ריטעם. און זעט דאָס בילד פֿאַר זיך. די אויגן רויט, די ליפּן בלוי, קיין טראָפּן בלוט אין באַק נישטאָ, דער שטערן בלאַס באַדעקט מיט שווייס, דער אָטעם אָפּגעהאַקט און הייס. עס זיצן דרײַ מיידלעך און נייען. עס זיצן דריי מיידלעך און נייען. און אזוי גייט די מעלאדיע, און אזוי איז דאס בילד.